Ndi nthawi ya nkhani za chisankho cha 2025 chokera kuno ku MBC. Iyi ndi program yomwe tikumakupatsirani nkhani za chisankho pomwe dziko lino likukonzekera chisankho pa 16 September pomwe pazakhale kusankha president, aphungu komanso makhansala. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzanga Yusavita Wilima, tiye tikhale limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera yemwe akuyimira chipani cha MCP pa chisankho chikudzachi wapempha anthu kuti adzavotere chipanichi. President Chakwera wanena izi ku Misuku m'boma la Chitipa pomwe akupitiriza kugulitsa manifesto ya chipanichi mchigawo chakumpoto. Ndipo ndifuna inu mudziwe kuti tikuthandizani monga tathandizira alimi kuti alimi akhale ndi ngongole zanife, akhale ndi ngongole zosiyana-siyana chifukwa dziko lino tifera kukozerani zakuti chakudya chizipezeka ndi kufikira aliyense, komanso zintchito zizipezeka ndi kufikira aliyense. Nchifukwa yake tati tizipereka ndalama zosiyana-siyana chonchi. Popeza tinali ndi mavuto timapereka mtukula pa khomo, ndipo sitisiya chifukwa tikudziwa kuti ambiri mkadavutika. Komanso tifuna ndalama zichulukitsidwe, tikhale ndi zikhwaya zathu anthu olemera mabiliyoneya bathu ochita kulenga mwadaladala. Ndifake manifesto yathu tayika zinthu zimene zikhoza kuthandizira aliyense, achinyamata apeze mpamba woti achite ma business yawo bwinobwino. Ndipo mwadaladala tipereka 1 million kwa achinyamata ndi azimayi 1 million kuti nawonso business yawo ipite patsogolo. Komanso kuti tipereke mwadaladala chimene tikutchula 10-10 challenge, kuti 10 million kwacha ziperekedwe kwa anthu 10,000 business zawo zimene zili zikuluzikulu pang'ono zikhale zikuluzikulu pakulu. Yemwe akuyimira ngati phungu wa dera la kumpoto chakumvuma m'boma la Kasungu amadalitso kamba wawirima apempha anthu anderali kuti adzavotere chipani cholamula cha MCP kuti apitirize kulandira zitukuko zomwe boma likukonza mderali. Awirima omwenso ndi nduna ya zamaphunziro aku primary ndi ku secondary ayankhula izi pa bwalo la Ndoni m'bomali. Abdurrahim Kamwana walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Msonkhano unayamba ndi masewera mpira wapakati pa matimu a Mdoni FC komanso Ego FC omwe amalimbirana ndalama zokwana 1 million kwacha zomwe anapereka ndi yemwe akupikisana nawo ngati phungu mderali amadalitso kamba wawirima. Awirima apempha anthu akuderali kuti akawasankhe iwo ngati phungu wa derali komanso makhansala omwe akuyimira chipani cha MCP mderali kuti apitirize kulandira zitukuko zomwe boma la MCP likuchita. Pa nthawi imene ndakhala phungu ku dera lino la Kamsungu North East tapanga zitukuko zambiri. Tamanga mabridge, tamanga chipatala choti chimasowa dera lina lake koti kosowa kwambiri kutali oti azimayi amavutika kwambiri nkhani za uchembere kukabereka kutali timati dera kwa kapichira kumene koti namangaso nyumba zoonjezera za anthu ogwira ntchito ku chipatala cholinga kuti tionjezere anthu ogwira ntchito pa chipatala mafunika staff tionjezere. Komanso kumene koko kudera kumene kutinayika komadzi ammipope oti olodera kumene tili kuyankhulira pano papo tinapakhozekeranso ti program imene timapangira kumeneko ngati ya madzi ammipope kunonso tiwagayire. Tapanga zambiri masewera anyamata kutuluka mu nkhani za CDF, ndalama zoti za mthumba kumayika maligi akuluakulu 15 miliyoni kwapatsa achinyamata atsikana ndi anyamata kuti akhoza masewera mpira komanso kukweza masewera a mpira. Ndapanganso nyumba za ziphunzitsi constituency yonse almost skulu ina iliyonse pali nyumba ziwiri olo imodzi nyumba za ziphunzitsi zimene tamanga. Yemwe anali mlendo lemekezeka pa msonkhanowu a Lawrence Chakakala Chaziya anati boma la MCP likuchita zitukuko kuti dziko la Malawi libwererenso momwe linalili mzaka zambuyomu pomwe limadzidalira palokha. Mwaona kukonza kwa njanji katundu akakhala kuti akudutsa pa njanji amatsika mtengo kusiyana ndi kudutsa pa nsewu. Mudziwa kuti freight cost
imakhala 2100 ngati yadutsa pa njanji rail cost. Pamene mukatenga cost yomweyo kuti katundu wadzera pa nsewu mukaona kuti akufika $8,600 chifukwa cha ichi katundu amakakwera pa nsika. Muona boma laika njira monga ngati government to government, G to G yogulira mafuta. Choncho ngati panali makomishoni ena amene amapita kwa anthu ena sapita so kwa anthu, mapeto ake ndikuti mtengo wa mafuta udzipezeka, mafuta wadzipezekaso pa nsika mosavuta. Nchifukwa chake tikuti boma la Malawi Congress Party ikukonzaso chuma cha dziko lino. Koma kuti ntchito yokonza chuma sikhala tsiku limodzi masiku awiri. Nchifukwa chake tikunena kuti tiye tikapitirire kuvotera chipani cha Malawi Congress Party kuti chikapitirize chitukuko chimene Dr. Chakwera ayamba kale. Msonkhanowu anawukonza ndi cholinga chofuna kutambasulira anthu amderalo mfundo za chitukuko zomwe chipani cha Malawi Congress chidakhazikitsa sabata zingapo zapitazo. Mmodzi mwa achinyamata akwam'manja la Sochi m'boma la Blantyre, Blessings Muziwa, yemwe anakhazikitsa bungwe lochita zachifundo wapempha achinyamata kutenga nawo mbali pa kampeni ya bata ndi mtendere pa chisankho chikudzachi. Polankhula ndi MBC, Muziwa anati wayankhula izi kamba kuti achinyamata ambiri mdziko muno amagwiritsidwa ntchito kuchita ziwawa. Iye akufotokoza zambiri. Pokhala munyengo inoyo yoti tikuyenda munyengo ya kampeni, ndinaona kuti nchinthu chanzeru kuti ndithenso kutengapo gawo pa nkhani ngati yokhuza izi ziwawa zimene zimatha kuchitika nyengo ngati ya kampeni. Ndinaona kuti nthawi zambiri ziwawa zikamachitika amatha kukhuzidwa kwambiri ndi achinyamata. So ndinachiona chanzeru kuti ndithe kumafalisa ngati kutenga zakuyipa kwa ziwawa pandale munyengo ngati ino ya kampeni. So ndinafikira mafumu onse achigawo chakwathu komanso ndinalembera zikalata kwa ma shadow councilor komanso ma shadow MP kuti andisegulire khomo kuti pamene akupanga misonkhano yawo posatengera chipani ndizitha kupezeka nawo ndikuwapempha achinyamata kuti apewe mchitidwe wa ziwawa pamene tikupanga kampeni, komanso kuwapempha adindo amene akufuna kuyimira ma position osiyanasiyana kuti agwiritse ntchito bwino mphamvu zawo pamene agwira ntchito ndi achinyamata oti asagwiritse ntchito mu njira zosayenera ngati za ziwawa zimenezi. Kotero ndi zinthu zimene ndalandira kwambiri like positive feedback from the community, including achinyamata amene zimene anthu ambiri anachilandira ndi manja awiri, including mafumu achigawo chakwathu. So ndi chinthu choti chinandisangalatsa kwambiri andi ndinachiona kuti ndinangochiganiza kuti ndichambe, komano pamene chikupita ndinachiona kuti nchinthu choti nditati ndachipanga share to the entire society ngati ku Malawi kuno. Kuti mwina ngati pa achinyamata ena zigawo zina amene angathenso kukhala ndi malingaliro yotero, ndikhulupirira zitha kubweretsa positive impact kwambiri ngati munyengo ino ya kampeni kuti anthu titha mapezeka kuti kampeni uchitika mwamtendere ndi mwabata popanda ziwawa, chifukwa chokuti achinyamata tikutengapo gawo kwambiri ngati pothandizana kuti pasakhale ziwawa pa kampeni. Ndichabe ndingofuna kulimbikitsa kwa achinyamata ena amene ali madera ena kaya ndi kuthyola kaya kumpoto kuti atati achimva zimene ndikupangazi kuti nawonso kumene atatengapo step kumbali ngati imeneyo kuti kuthandizira ngati adindo amene akuyimira komanso achinyamata kuti kufalitsa uthenga wa kuyipa kwa ziwawa pandale munyengo ino ya kampeni. Ndikhulupirira zitha kukhala bwino ndipo zitha kuthandizira kuti masankho athu amene achitika pa 16 September akhale abata ndi mtendere. Amadalitso Ngopi omwe ndi mmodzi mwa anthu omwe akupikisana nawo pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo chakumpoto kwa mboma la Ntchisi ku chipani cha DPP apempha anthu kuti adzavotere pa chisankho chikudzachi kuti abweretse chitukuko mderali. Iwo ati ngati mayi komanso achinyamata aona kuti ndikwabwino kupikisana nawo pa mpandowu pofuna kupititsa patsogolo miyoyo ya amayi komanso achinyamata a mdera lawo. Angopi akufotokoza zambiri. Chitukuko chalowa pa onse komwe ndayenda palibe chitukuko chilichonse, ndiye ndikuwalimbikitsa kuti akadzivotera chifukwa chakuti ndikufuna ndibweretse chitukuko, ndibweretse mijigo, mudzi uliwonse ukhale ndi mjigo wake. Famadzi ndi ovuta ku Ntchisi North, komanso timange mabridge ndiye tayamba kale kumanga. Bridge la kwa Kandale tamanga kale, panagwera mzimayi woyembekezera anafa ndi mwana emwe kupitirira limenelo tamangira. Komanso misewu yambiri ndiyonongeka, tikufuna ndilawina ndakozere, komanso ndikufuna ndichotse school fund. Ndi ngati ana ambiri akulephera mayeso chifukwa chakuti ndalama ya mayeso makolo awo alibe, komanso ndalama ya chitukuko. Achinyamata ayembekezere kuti nawonso azikhala ndi mbali yokuti
azitengako mbali kukatenga ngati ndalama za nifi zija kumapangira mabizinesi kubweretsa fertilizer nthawi yabwino kuti achinyamata anzanga azilima. Tikuthandiza mabanki nkhonde tikuwapatsa poyambira, tikupereka ndalama zoti sitikuwabwereka ayi koma tikumangopereka. Tayendapo mwina mabanki nkhonde almost mwina 40 madera ambiri tafikamo ndithu kuwapatsa ndalama kuti azipeza poyambira. Tikuthandiza machechi ngati machechi amene anali oti machechi amaudzu opanda simenti floor basi tikuwapatsa simenti komanso tikumapatsa mamalata kuti machechi aja akome anthu azipempherera. Ndipo mmodzi mwa oyimba nyimbo za uzimu mdziko muno Yasin General walimbikitsa mipingo kuti ikhale patsogolo kubweretsa mtendere komanso kulimbikitsa bata pamene dziko lino likuyembekezeka kuchita chisankho. A General amayankhula izi la Mulungu m'boma la Tcholo pomwe anali nawo pamwambo wa mapemphero otsogozedwa ndi amayi a mpingo wa Living Waters pa boma la Tcholo. Zambiri akufotokoza a General. Timeneka munyengo ngati Akristu timeneka sukhala anthu ozindikira kwambiri. Akristu amene somayeneka kuti akakuti. Tsono nthawi zambiri timaona ngati chisankho chimakhala cha anthu okhamene sapemphera. Pamene nthawi ya chisankho ndi nthawi ya Akristu amene timeneka Akristu tipite tikavote. Komanso munyengo ngati Akristu amene timeneka kukhala tosungisa oti khala tosunga bata. Kuti nyengo ya chisankho imeneyi isapange zinthu ngati mmene amapangira anthu ena aja. Nyengo ya chisankho ndikuti kwa magazina ukutani kumakhala anthu ena ziwawa. Ife Akristu timeneka kukhala munyengo ngati zimenezo. Ife amene timeneka kukhala anthu achilimbikitso kuti zinthu ziziyenda monga Akristu. Ndipo mtsogoleri wa utumiki wa amayi pa mpingo pa yemwenso ndi m'busa mayi Sarah Mulonya wati amayi akhale ndi udindo opempherera dziko la Malawi maka munyengo yomwe tikhale tikuchita zisankho. Kumbukirani kuti tikupatsirani programu ya nkhani za chisankho kuchokera kuno ku MBC. Mongokumbutsana iyi ndi programu yomwe timakupatsirani nkhani za chisankho pamene dziko lino likonzekera chisankho pa 16 September mwezi wa mawa. Ndipo programu iyi ndi yawina aliyense yemwe akufuna kupereka mfundo zake pofuna kuti anthu adzamuvotere. Tikupitirira ndi nkhani za chisankho. Yemwe akuyima ngati phungu oyima payekha ndera la Mangochi Mkungulo Ahmed Masha wati kulimbikitsa komanso kuzindikiritsa achinyamata kapezedwe kachuma ndi kasamalidwe nkofunika kwambiri kuti miyoyo ya achinyamata idzipita patsogolo. Masha auza MBC kuti dera la Mangochi Mkungulo kuli achinyamata ochuluka omwe akufuna ntchito za malonda komanso amachita ntchito za malonda koma amalephera kupeza upangiri oti angakwaniritse kutenga ngongole ku mabungwe omwe amabwereketsa ndalama. Mtolankhani wathu Francis Banda akuyankhula ndi Amasha. Ife achinyamata tizuke tikuona kuti pali gapu yayikulu. Palibe zitukuko zimene talandira zolozeka kwambiri. Tikoze kuloza zitukuko zimene zinachitika mbuyomo. Koma recently tikuona kuti zitukuko zoti zafikira anthu ndiwo apindule kumuzi tikuona kuti sizikuchitika. Mwachisanzo ife ku Mkungulo ndi wakulu kwambiri. Mwina makonstituencies amene ali ku Mangochi kuno constituency imene yayikulu ndi Mkungulo. Ndikoza kuuza ndi kuyambira ku Chiunda tikafike ku Mpita tikafike ku Ngatala kwa Jegete tikafike ku Kajangunde ku Nsantaka ndikutali mukaona kuti sekucha kulibeko health community. Ndiye kuona kuti anthu amene ajawa chipatala kuti achipeze amapita kuchilipa kapena kupita kutali kwambiri kuti akapeze chipatala. Ndiye zimakhala zizovuta kwambiri komanso tione anthu amene ali mphepete mwa nyanjamo mapiri ake tiyambire ku Chimwalire tiyambire kwa Nkwanda tipitenso ku Khaula
tipite mwina kutabola tipite kwa Kaondo muona kuti anthu amene chakuti asike kubwera kwa Chimwala zimakhala zinthu zovuta kwambiri timaganizira kuti anthu amenewa taapase nditu ma health community ngati amene sitinga apase tiyambepo nditu kupanga tima outreach clinic zimene zoti ifeyo ngakhale tili independent taziyamba kale mungati mupite madera amenewo anthu amenewo tikumatumizira chipatala kwatumizira madokotala manesi ndi mankhwala kuti akalandire ku chipatala because munthu akakhala ndi moyo wabwino ndiye kuti chitukuko chimakacho sapota even boma likapereka kuti katuteni mchenga anthu akwanisa kukatuta chifoti ali ndi moyo wabwino ndiye timaona kuti choyambirira taapase moyo wabwino anthu ndiye kuti anthu otathandiza tikaonanso nkhani ya sukulu ifeyo kunyanja kunoko kunkungulu timalipira sukulu chifukwa cha kunyanja tikufuna kuti ana manazari onse amene alipo tazunse kuti ana aja akhale ndi kache yopita ku sukulu akazolowera kache yopita ku sukulu akamaka yamba stand 1 mwana uja sazativuta even aphunzitsa akafuta ku primary chifukwa azazindikira kuti kummawa akazuka ndimapita ku sukulu ndikubwereranso ndiye kuti zimenezo capital yoyambirira imene tingampase munthu ndiye ndi maphunziro because munthu akaphunzira ndiye kuti akwanisa kupanga ulimi akwanisa kupanga business akwanisa kupanga china chilichonse choti iyeyo chikamukwanisire kuti mwina kumvetsetsa kumene pankhani ya chitukuko saononga zinthu zimene zimayikidwa ngati masign post kaya mwina mwabweretsa chitukuko kudera kuja iyeyo chachizindikira mwansanga chifukwa kuti akuzindikira kulemba ndi kuwerenga. Yemwe yakuyimira ngati kansala muchipani cha DPP kumpasa wadi ku Phalombe Adamson Chiphaka ati nthawi yakwana tsopano yoti anthu anderali azimwa madzi aukhondo. Malinga ndi Chiphaka akadzapambana pa chisankho cha mwezi wa mawa adzagwira ntchito ndi adindo osiyanasiyana ku khonsolo poonetsetsa kuti chitukuko chikupitirira patsogolo. Mtolankhani wathu Thumbiko Nyorongo anayankhula ndi Adamson Chiphaka kuti tinali ndi programu imene timakwanisa kukonza mazi amapaipi a mipope imene tinapempha thandizo kuchokera ku World Bank komanso ADB imene project yathu timayitchula kuti Phalombe Major imene mazi yake akuchokera mu mtsinje waukulu wathuchira adusa dera lathu lino mpaka kumalowera ku Musiu kuchokera pamene ndinachoka mboma 2019 kufikira lerolo mazi amene tikugwiritsa ntchito ndi mazi ochokera pasi pa nyanja a Mijigo. Tiyamikire kwambiri bungwe la Chisilamu limene latithandiza kwambiri chifukwa chipanda iwowo ndiye kuti vuto limene likakhala likupitirira koma ifeyo kuno tili ndi kuthekera kuti mazi a mapaipi akhoza kumatuluka chifukwa mu mtsinjemo maziwo alimo koma pakusowekera mtsogoleri amene angathandizire kukumana ndi komiti imene imayendesa chifukwa pali komiti imene imayendesa za mazi amene wawa chimene chimafunika ndi kukumana ndi komitiyo ifotokoze kuti mapaipi pansi pa nthaka alipo chikuvuta ndi chani kuti mazi achokere kuthukira uku ayendewo mu tizitunga mazi a mpaipi feyo tizimwa chifukwa tinazoloweranso kumwa mazi a mpaipi andi tinagwiritsa ntchito ndalama za ngongole zimene ndi misonkho ana wathu azabweza so singakhale chanzeru kuti mazi amene ajawo apezeke kuti tinaononga ndalama zinagwira ntchito koma lero kupezeke kuti anthu sakumwa mazi sakulandira mazi aja. Ndipo yemwe akuyimira udindo wa phungu wa chipani cha MCP pa chisankho chikudzachi dera la Dzenza a Jonathan Mfune wayamika zitukuko zomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakhala akuchita mdziko muno ndipo walimbikitsa achinyamata kuti adzavotere Dr. Chakwera kuti apitirize zitukuko. Iyo ati zomwe anachita Dr. Chakwera posankha injiniya Vitumbiko Mumba ngati wachiwiri wawo pa chisankho chikudzachi zasonyeza chidwi chawo chomwe ali nacho pa chinyamata mdziko muno. Iwo akufotokoza. President alimbikitsa umodzi kwambiri ngati kuli president yemwe wakhala kulimbikitsa umodzi malawi munomo I think mbuye mosemo adhani Kamuzu kwa ineyo nimaona kuti ndachakwera achakwera alimbikitsa umodzi kwambiri ni munthu onera kuti olokoleza mtima kwawo kumakhala kudabwisa kwambiri akanakhala president wa wongo bakasha ngati mena apangira enawo a president bweza kuyankha zinthu zosakhala bwino bweza apanga zinthu mosazindikira chinaso chomwe ndiona afuna tiganizire kwambiri ngati chinyamata ndi mena sankhira running mate wawo mena sankhira running mate president aganizira chinyamata when you look at injira Vitumbiko Mumba ndi wa chinyamata and he has that hard to say nthandiza chinyamata now by considering running mate wawo kwa chinyamata ngati amene ojayo oti anyamata sunasangana kwambiri tudziwa kuti zofuna za ife ngati chinyamata even madera mwathu zifikiridwa chifukwa Vitumbiko Mumba ndi chinyamata akudziwa zimene tikusowa pakali panopo akudziwa zimene zitivuta ife ngati chinyamata so fundo zimene zozo zitithandiza kuona kuti chipani chathu chipite chitsogolo chifukwa chinyamata they constitute a very big population mdziko mwathu muno maybe over 40% or somewhere there so achinyamata tikasiya pambali siziyenda
chifukwa tikamata chinyamata ndizasugula mawa tifika tambo wasula kwambira litio kuyambira panopo. So mbali za skulu when you look at zimene akhala kuchita even my universities a president alimbikitsa kwambiri ana maskulu my universities including kuwakwezera allowance yawo akhala iyotsika nthawi yonse. Panopo allowance yanakwezera chifukwa chani afuna kuti anaja akhale access ku mabuku azitha kuwerenga bwinobwino azitha kugula zowayenera bwinobwino so that pamawa azakhala zisugulere. So tikaona fundo zimene zozo kwa chinyamata a president akuyesesa komanso ngati chipani cha Congress Party chulimbikitsa kwambiri achinyamata mtati munthu one ndi achinyamata ndikuyimira ulendo uno andi pakali panopo achinyamata ambiri ayimira afuna ayimire UMP kapena kansala. Fred Kaila Kofi omwe akuyimira payekha pa udindo wa kansala ku wadi ya Naotcha Ntonda wati akadzasankha kukhala kansala adzakhala akuchita zitukuko zosiyana-siyana. Kofi auza MBC kuti adzamanga msewu ochokera ku Chirobwe Trading Center kudutsa kwa Achatha mpaka kukafika ku Green Corner. Iwo akufotokoza zambiri. Kusowa kwa madzi kuno kwa Nkhuku ndi vuto lalikulu kopya monga momwe inu mwazionera pamene tinakafika poyamba paja kuti ndi pamene anthu amamwa madzi. So nthawi ngati inoyo ndi chinthu chokhumudwitsa ndi chomvetsa chisoni kwambiri kuti anthu azimwa madzi pa chithaphwi pamene ku Malawi kuno tikukamba za Vision 2063 ndiye kuti tili kumbuyo kwambiri. So chidwi chinabwera kwa ine potengera kunena kuti azibale athu kuno kwa Nkhuku asakhale akumwa madzi ngati amenewo chifukwa amene aja ndi matenda ndithu. Kumwa madzi ngati amene ajawo ndithu tikuyitana matenda otsegula mimba ngati akolera. Ine pamene akundiyika pa mpando wokhansala pa 6 September pano adziwe kunena kuti nthawi yoti atulutsa misozi m'maso mwawo yatha, ndi nthawi yonena kuti chimwemwe chidzadza matsaya awo anthu akudera kuno. Pali ma program angapo amene tayika kuti dera la kuno kwa Nkhuku komanso kumbuyo kumene tachokerako kumakalani komanso tili ndi mudzi ngati Mwachenkomamu komanso tili ndi mudzi ngati Muchigawe. Mutati muione midzi imene yoyo ana mmene momo akumayenda mitunda italitali, ena akupita ku Naotcha, ena akupita ku Mtunda kuseri kwa phiri kwa Nasiyaya, ena akupita ku Ntonda kupita kukasaka maphunziro a primary. Mvula ikabwera anangati amene nthawi ya mvula kumakhala kovuta kuti apite ku sukulu chifukwa amakhala kuoloka mtsinje umene utawudusa. Ndiye pali mapulani onena kuti kunoko tiyike ndithu primary school kunena kuti ana athu awa asamayende mitunda yayitali. Ndipo padakali pano mayi Agnes Ngonano ayamika Kofi kamba kuwakumbira mijigo. Moyo wakhala wovuta kwambiri ndi nyengo ya mvula ija kupezeka kuti madzi amene madzidwe osadani osawongosoka. Tikangobwera mvula timavutika kuti madzi tapeza bwanji kupezeka kuyang'anayang'ana monga ife oloka mtsinje kuti tibwere sija pa mtsinje pa chisime patizamwe madzi timavutika kwambiri. Ukachamucha kuyang'ana madzi ake timakhalabe motani movutikira. Titakhala chete Mulungu ndi wadongoso kuchina chilichonse atitumizira akhasalatu a Kofi wanda amene atikonzera chani atikonzera chisimechi. Ndipo tikatere tamaliza nkhani zathu zachisankho madzulo ano. Tikhalenso limodzi mawa pomwe tibwere ndi programu iyi. Munali ndine Mrese Zamawa ndi mzangayu Savita Wilima tikufunirani madzulo opambana.
hook on you. Ooh, obsessed with you. I'm obsessed. With Showmax, your favorite characters now follow you anywhere. Download it today and watch the best in local, international, and everything in between.